Ndai, dak lo ado jaringan deh, ha. Di mano lu umah ke? Wak sakali kamari lu ni, ha. Eh, yalah. Anak sapo lu tatas sangaia? Urang nan ka ditanyo dak lo ado nampak deh, ha. Nah, tan ado inyiak-inyiak muko tan lah. Tanyo calo. Assalamualaikum, Nyiak. Numpang tanyo, Cik Nyiak, ah. Numpang tanyo. Yo. Duduak ko lah. Biko, Nyiak, ah. Wak ka mancari rumah kawan wak, Nyiak, ah. Tadi telepon jaringan dak lo ado, Cik Nyiak, lah. Cik eh, dokek-dokek siko umah, Nyiak. Nan siapo namo kawan ang tu? Binalu namo, Nyiak. Lai obeh urang dek, Nyiak? Binalu anak Jang Loyang, lai obeh dek nyo. Dak itu namo apak dek, Nyiak. Anak Jang Kalokang eh Binalu dek, Nyiak. Kan Loyang kan itu je cek ang je. Eh, iyo ne dak, Nyiak. Kalokang Joyang kan itu je deh. Bati lai untuak Nyiak, anu mah dek, Nyiak. Pokoknyo dia dari mano dia? Eh, dari Sunjuang tan den di ne, Nyiak, ah. Lah iyo, ben main tu dak jauah mano. Ah, kecek dakek-dakek siko umah, Nyiak? Indak, jauah umah, setan mah. Eh, baa talai Nyiak eh? Ko sinyal dak lo ado cek Nyiak ah. Kok jalan kawan ajo payah, ado banyak preman jahek iko mah. Eh, tu baa caro dek Nyiak? Den yo polu dek nyo kini mah, Nyiak ah. Nan tingga nak pitih dak 200 aman angko nyo. Tingga pitih 200 baa lo cek Nyiak eh? Ado urang mangadu, sobek namo den ko. Dak ado tingga pitih yo ka bulek anak tangan ko nyo. Eh, magak eh ka murek tu lo dek Nyiak. Kok basakik lah, kok tangan sudah tu bubek nah. Tu nampak ang preman tu ah, misalnyo ang lo. Eh, kok murek tu yo takuik den Nyiak eh. Yo, den bayia lah kok tu. Tapi den lah litak se dek bajalan jak tadi, cek Nyiak ah. Kalau siang eh, santai cucung ni tambah satu eh. Eh, singgah den 300 dek Nyiak eh. Tapi dak gen Nyiak eh, pado koni tangan engko dak sodang dek 300 ko ni. Ko Nyiak ah. Telepon lah cucung Nyiak dah lai nak pai se lai mah. Ah, apa 300 mah. Eh, cung, antan nak sa. Apo lo? Antan nak urang tu, tu, makan loyong sa. Jauah mah di siko lai. Eh, lumayan lah. Eh, kok bajalan mereko di yo litak je dek mah dak? Reko jauah eh, ha. Eh, jadi lah, Bang. Ha. Iyo siko den lalu tadi, Mai. Tu dak umah diak di tu deh, ha? Yo, tapi Bang cari umah Jang Joyang ko, umah Jang Joyang ah. Iyo ko umah Jang Joyang, Nyiak? Iyo, anak dah Jang Joyang nah. Ah, iyo dak masuak cito Nyiak reko mah, Nyiak. Dak masuak baa apo Jang ah. Pitih keamanan Nyiak mintak, pitih ojek Nyiak mintak. Apo teh dak Nyiak sobuik nah umah di sabalah tu di? Ang kan cari umah Jang Loyang, cari antan ka umah. Kok Nyiak sobuik di sabalah tu umah dia dak porlu Nyiak antan di ne. Kalau sobuik kang tu dapek pitih ne. Eh, kok bitu cek Nyiak, iyo lah Nyiak eh. Nanti ya taran dek no. 50 lagi ne. Mati dek tangan nah.